Ballerina cappuccina. Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina. Come on, come on. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. No. Lah, naunsa din ni si Tungtong Sahur. Duha na lagi kabuk iyahang uyab. Si Ballerina Cappuccina ug si Expressona iyahang uyab. Tutaymer gyud kaayo. Birthday ba gyud karon ni Tungtong Sahur? Mao ganing nagluto ko diri kay para i-celebrate na ko iyang birthday. Tapos duha hinuon kabuk iyang uyab. Bad jud kay ni si Tungtong Sahur ba? Bidobit iwaso na kog tanaw basinig amigo ra ni sila. Hala! Hala! Ngano man to? Gikisan ni Expressona si Tungtong Sahur tapos ganahan si Tungtong Sahur. Ew! Bidaw be, mubalin kog lugar be kay init kaayo. Bantay lang jud ni ron si Tungtong Sahur. Naglagot jud kuan ni Tungtong Sahur ba to timer kaayo. Bantay lang jud di karon ba? Hala, si Tungtong Sahur ug si Expressona ning adto sa kwarto. Impas yun mo ron ni Ballerina Cappuccina ba? Masakpan magyud mo ron ba? Hala! Nasakpan gyud ni Ballerina Cappuccina nga nagkiskis-kis si Tungtong Sahur ug si Expressona. Pero luoy kay si Ballerina Cappuccina kay gipalayas ni Tungtong Sahur sa ilang balay. Unya ang problema, nabuntisan pa gyud niya si Expressona. Baguta gyud ani ni Tungtong Sahur oy, two timer kaayo. Haloya ni Ballerina Cappuccina oy. Hala, ngano man na siya? Kisa nag-away ana? Naghilak man hinuo, nagtanaw og silpon. Nayabag naman siguro ning bayhanan ni. Tungod ginaan ang kingkoy nga ginatanaw niya ba? Bad influence sugay ng kingkoy niya ba? Tanawa o, nadungol nagsamot. Hala, bad lagi kay ni si Tungtong Sahur. Gibunalan lagi niya si Ballerina Cappuccina. Nabukol na to. Si Udin din dun pod. Bidaw be, basig mabuutan di ay. Tung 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 sahur. Time pa. Iyahan man siguro ng karahay. Nagluto-luto na po siguro ng mago ba? Unya, nalingaw sa siyang kingkoy, nakalimtan niya. Gikalimtan mo na imong karahay ha? Taguan ako na, maghilak man juga karon ba? Naguta gyud ani ni Tungtong Sahur oy. Nagluto pa naman si Ballerina Cappuccina og daghan nga pagkaon para sa iyang birthday. Hala, niluto. Akong niluto